6万8000人。その数字を聞いたとき、少し止まった。国立競技場のキャパシティだ。説明なしで出てくる数字として、これはかなり重い。2022年、藤井風はこの会場でのライブを実現させた。ソロアーティストとして。デビューからわずか2年で、音楽の世界で数字が語ることがある。再生数、動員数、チャート順位、ただの記録ではなく、何かを映す鏡として機能するとき、数字はちょっと違う顔を見せる。藤井風は1997年、岡山県生まれ。幼い頃から父親の影響でピアノを始め、地元のジャズ喫茶で演奏する経験を積んだ。YouTube への弾き語り投稿が話題になり、2020年にメジャーデビュー。ファーストアルバム、Help Ever Heart Never は発売直後から高評価を受けた。デビューしてからの動きが早かった。2021年にセカンドアルバム、Love All Serve All をリリース。翌2022年には単独での国立競技場公演を達成している。アリーナからいきなりスタジアムへ。普通はそこに何年もかかる。収入の話をするとき、正確な数字は本人も事務所も公表していない。ただ、収入を構成する要素は整理できる。ストリーミング収益、ライブ動員収益、グッズ販売、楽曲提供、CM 出演料。これだけの柱が立っている。ストリーミングの話は少し掘り下げる価値がある。死ぬのがいいわという楽曲がタイ、インドネシア、マレーシアなどの Spotify チャートで上位に入った。日本語の楽曲が英語でも韓国語でもなく日本語のままアジア各国で自然に広がった。これはプロモーション戦略で作れるものではなく、リスナーが自分で選んで広げた現象だった。国内外のストリーミング再生数の合算はかなりの規模に達していると見られている。ライブ収益という観点では国立競技場の公演だけでも規模が見えてくる。チケット代を仮に平均8000円から1万円の間と考えると、6万8000人規模での動員は単純計算で数億円単位の売り上げになる。もちろんそこから会場費、スタッフ費、機材費などの経費が引かれる。それでも残る数字は小さくない。全国ツアーを含めると、ライブ単体での収益は年間を通じてかなりの額に積み上がる。CM の話も出てくる。複数の大手企業のキャンペーンに起用された実績がある。具体的な契約金は公開されていないが、この規模の知名度と好感度を持つアーティストへのオファーは、それなりの水準になることが多い。楽曲の権利収入という観点も無視できない。作詞作曲をほぼ自身で手掛けているため、楽曲が使用されるたびに権利収益が発生する。ドラマ、映画、CM、配信プラットフォームでの使用料。これは積み重なる種類の収入だ。一度書いた曲が何年も稼ぎ続ける。所属はユニバーサルミュージックの傘下。国内外での流通体制が整っており、アジア圏でのプロモーションや権利管理も組織的に行われていると考えられる。大きなレーベルバックアップがあることで、収益の回収効率も上がる。海外での評価という文脈でも、彼の名前は確実に浸透してきている。アジアでのストリーミング人気は数字として可視化されており、海外メディアへの露出も増えた。日本国内だけでなく、アジア全体を視野に入れた市場でのプレゼンスを持つアーティストとしての位置づけが固まりつつある。ちょっと考えてみてほしいんですが、デビューから4年ほどでここまで積み上げたアーティストが日本にどれだけいるか。国立競技場、アジアでのチャートイン、複数の大手ブランドとの仕事、自作自演による権利収入。それが同時に成立しているのは偶然ではないと思う。音楽だけで世界と交渉できる人間がここにいる。Numbers do not always tell the full story, but sometimes they point at something worth following. I doubt in 2020, a national stadium concert by 2022 streaming chart entries across Southeast Asia in our language. Most of those listeners do not speak natively. Each of those facts sits quietly by itself, but lined up together, they start asking a question that's harder to answer than it first appears. How does something like this actually happen, and what does it mean when it does? I have been
turning this over for a while, and I keep landing on the same place. The income story around Fujikada is not really about a number, it's about the structure underneath is the number and what that structure says about how durable this particular career is likely to be. Worth thinking about, really worth it. Start with the streaming side because I think it's the most revealing piece. Shihonga Iwa traveling into Thai and Indonesian charts without an English hook, without a coordination, without a coordinated religion push, without any of the machinery that usually moves a foreign language song across borders. That organic movement is genuinely hard to manufacture. Labels try to replicate it all the time and mostly fail when it happens on its own. That you are actually looking at this emotional resilience accounting language. The live revenue question is interesting because it forces you to think in concert terms. Fill a 68,000 seat venue even once. Now think about what that single event represents within a full touring cycle that includes arenas, halls, and multiple nights in major cities. Ticket sales alone stack up fast, and merchandise, which for artists at this level of fan base loyalty tends to perform well, and the live component of the income picture becomes substantial on its own. Not speculating here, just following the math where it leads. Then there's the right income, and this is the part I find genuinely fascinating. Writing almost everything himself means every sense placement, every streaming play, every commercial use for us of a song sounds a portion back to him as composer and lyricist. That kind of income does not stop when a tour ends. It does not require him to be on and the underestimate said is harder to quantify but not harder to read directionally. Major brands do not bring in artists without audience research behind this decision. The profile that makes Fujikada attractive for a combination broad recognition, international dimension, a fan base that trusts him does not come cheap to access. Those fees are not public, but the logic of how they are set in is consistency across the industry. This time, credibility times demographic fit. His number on all three are high. I keep coming back to separate of it. I through 4 years come back doubt. Part of it probably just him. Hard to fully explain that part, but I have watched enough careers to know that the ones that move this fast and this cleanly usually have something at the center that resists easy. The math that follows is still running.